Hello guys, welcome back another video. Tuni lha hi vlog neocha ina vet diu hi in. Chulai hi Mimi aneh lai ta hi na lop sisin. Spicy food. Mimi hello, sorry. Chao na. Chao hi in. Joting le guitar jong um in. Chulai khu guitar jong um in. Joting le la dei hen. Ina ngai diu hi tai. Chomkhat. Chao hi ne phat na ving. Aneo pen in. Chonset in akijui jeng. Apa, ya chin ni chu tho kit ti khat ve. Langa lang tho. Apa. Apa ni, apa. Apa ni ma chu ka gai ti ko. Ti ta don ti nge tha ma na. A kigong na lai na hi. Amo hi chu la. Ha, la na ti amo chu. Abo la. Hora kit ba na ma ni dan ni. Na hora lo bi sala. Ke ya sa. Ke ya. Na hora lo bi ha. Ka la le ke vang. Mi ni dai ko kito. Ka dei hen, kipan dei tan, tua hi ahile. Ipi la hita. Leiya Pathen tam jing jongle ati la hi. Insa diu hin. Hi guys, welcome back to another mukbang. Today we're gonna Leiya Pathen tam jing jongle chicken ne tua hi in another channel. Guitar chu to di hin pe to. Leiya Pathen tam jing jongle, ipau khat mai vana um e. Hallelujah, amen. Kama meipi bangin asim. Ei lungset ding dang kanei lou, leiset a hin kapa lou chu kadou kasim. Sim. Kapa in a ding hin sela, sum le sel u, milem vaite an nem jing e. Kei lunggol le gilkel thu a thi ding kahi, ilou genthei sa ka vale. Enthamoi cross phunga chu lungdon tijat beisoh ta a, Jesu muthim salvah tan. Hallelujah, amen. Vanchung gam nopna an dampu kamu. Ei lungsetna o nem kacha. An dampu kamu ni. An damna. Keima ei thatto ta. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu muthim salvah tan. Vanchung gam nopna dalou. An dampu kamu ding. Kamu. An dampu nei kongin kacha. Loupi kachang ta. Asatah in kei hoi jing. Houlimna chu kachang ta. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu muthim salvah tan. Vanchung gam nopna dalou. An dampu kamu. Apunin keima ei kai. Lungdon tijat beisoh ta. Jesu muthim salvah tan. Vanchung gam nopna dalou. An dampu kamu. Imut so dan nai tai na, guys. Tun lha dingin, na dei men chun chun na chai tau te. Nidang teng le, aban, kibol kit dingin, like, share, subscribe, ina bol kit vo.